Kita angkat kandak selanjutnya kandak danya orang kampung eka patai bana dak ujang pirgo tasabui dap. Bahkan dak lagu cek lagunya lintau basiang kita lenong. Lagu bahkan dak kalintau basiang badua bana kanduang menendangkannya. Walaupun are ekah di tangan orang nan sayang orang kampung ujang pirgo kacoy tuju. Baik itu mana pasal sebenarnya kau aja. Hah? Ya, eka patai naik lagu iko lintau basiang ban. Basaba Sasoniko baru kandak danyo ayah Zapran fotokopi mulia bitung mana kalagunya maracun hati ayah Zapran macam eka patai paduet disun malam gini goh ya. Pasabah sudah goh ya. Joki urang anan sampai deda candu manjan tiak di boyu lalai karamadena di inyo dun sana oi. Selamat datang kebijakan kebakai pecandu Baguro Salah Tua dari nyo PKDP pasar kami. Selamat datang, selamat Baguro Salah Tua. Semua dibuka kita dua di tempat duduk kita masih banyak nak kosong. Ya. Lanjut lagu panjang. PKDP lai kamari rangkam puang aden naida ngamalam ko debatam musa kali-kali nan kadibao pulang lai adon deda rusu aden dinyo oi ampuang oi. Iya ternya orang kampung patai banata sabik manah do jampitko. Nayaklah patai di lagu niko di papanjang 50.000 letai sampai mana dek patai kagujanya. Raso di kampung udah kini kotai bitu nak kocone aja haya. Lanjut lagu panjang. Biar badan di rantau urang deda sekali-kali pulang juo dek batamu dek kadang-kadang dajang nampe bagului pulang bulon deda sampai subuh kita di siko Dawu jangan birgola ai di bonema tengah sungai patai batu sangka di mati oi nak kai bone dia tapi nana baru nala mula tinggal lalai lakama bu ade itu saja. kok payah banada jangan merekam deda urang sajo tinggal di siko Eka ba ajando urang adamam dema urang kampunganyo ke-70 lalai makan sabali itu namoyo. Ya sakete pasal kebakai wanjai malakit nyampang kok modeko buah pantunnya eka patai iyo dimutasi yang KTP joko dari BA ke pelak B lego itu ada pasal sebelum lagu ya. Ya. Lanjut lagu panjang. batanyo denai kadajang virgo kini nan disabal lagi dasiana monyo debatam musa kali-kali deda basal lama bagai lakamuko oi de tandolai
jo ke baki mama dosa anak kami PKDP Pasar Kamis juga serta rombongan. Selamat datang, selamat berguru asal satu jo. Lanjut kah? Dayak kah sahabat tunai. Sesuatu baru kita denang belagu kita. Dulu ketek batingakan dajang, kini laga di bak jandoiko. Tiaga batamu badan dajang, kolai bani langsung mana juo lalai, sadang amaran duwe kasutai ko. Yalah, ada jampir go dari segi pantai 8 jam pulau ke lagunya Lintau Pasiang seketek pulau pari baca cah kok kadang bari bumpu boleh tak lapeh peragak kita malam kita.